Metela mikodo le hwero mi bi mi mando dagbe ateni gbedi ebo avosun eme mi le din sin azanton atongo gbe mi dogbe roporopo mi ton mi ve kodo ablode gbaja eme mi ko biyo sin sibigbe mi to kudo aye do hoja male gan hobo fongbe me o mi na do gbe tonu mi ton egwele yo ehwe de buwa ye biye ka kendo ablode gbaja mi je mi de suno sin hwe mi do wa do si gbe yo je hongbe lo je gangbe a obobo eno nu metele mi matin libre hometo itan yo diwe mi na besin ti me kpondo menjire mi je mi de susisin hwe eniyo hwe kande ko atonu kuno pogo rubo hwe me menjile mi do ahwan fo de temeteme khle kpondo menjire wada yi wa lo wa kpanyan bo hofo menjile mi azode we dion wa lo do nu inu ti egbon fere hon eni wa ipo me anje pa onen be jiru kaka lobo matin li khode do dole avosun si azatan nu kan ton hwe mi dune on le asia hanbene to ton tendi gbe me jidon etin do menjele o asia hambene to oton je to de jio no je to ta de ji do hwede fon ton mi na blo din yo me gbe meji do gbe ka ja flafo aji mi ko mo fon gbe ton bo mo aja ton tendi die meji je gbe ka ja di me chile mi si yin o fulani lewe ro ten o kwamo nkan ton na ji hwede fon din yo no kan bi o kuyo imo martin le so ro ton ro fin bo ti me po do menjire ka ro mo cho hwede po ni sin ye cameon do ton me gege me chile mi benen to mi ton do gbe me gege me ke oro handi e fi hohole me we ma ho bo dudu ji temeteme le me yan gbonzen nu kunleji do alide nu le yon do tun ye bo dogbe ton do menjire ni ku do to zo lo martin libre do ho enion ro mi awara ide so nu wa mo koton sin do ton be do tun ye hege me menjile mi o me le tin bo aguda bo martin libre ti me do menjire we ma hele menjire dion ye be den vio aguda enele yon ye mo do be den tu mi ton e filo o de tin bo ye o ko ndo a plus be den no blon be ye lo le nunu ene odiyan jinja yin bodo hopo to zipo yebe wonu yele yo no alisa ipo ye blodu mo nkan ton ensi aban akwese kweten eneon bollo yan la so howe hoyo ojugu po loko sapo ye de diyan ye vera gade do fibe menti lemi matin libre do ho eneon minajo eneon do so le matinal wa home tin ko do menjile ohoromi awada yi hunu sinu wanu ba blodu gbaja ene ho gbe horomi ton yo egbon fere hon wa ilo ye kan ropo neomion yemen kan to de letin boy so hweke yemen so hweke lobo ide yo ejo hwenu ye boy na si hui hwe lobo yukleta ye afode kene tenemo do le matinal do fin fraternité mo ye dagbe bo nkan yuhweton di homen ti me po do menjile ko gbe ko eni mi rudu avosun sin azanton nu kan ton gbe o khle po do menjile da gbe wa mi ni no bo nu kan ini si hutin yo onu mo kan ton tin bo tin gbe be menjile mi awa fo de ro teme nu rudu fene bo ni no me khle po do menjile bo mi na no be den to mi ten fi onu kan ina tin le me yo lo wa ti me do menjile nu bo so o hweke me gege me jo hwenu ganto ke de hen na ihwe bo yukleta ro mi wa da yin de afo enion ye afo de tenemo be jo hwenu ye be na si hui be mentile min ko gbe ko no po ne ro gle hoyo fadia christian ho cherun po to po ahanzo atole po ye bi hui diyan ye kule je hwenu ho de vo landi do ho enion sin alin do gle ho sin to ho men bo ho jamale bi eso do ho iton di ro fin tabaru home ton ti me do menjire ku to nu po do abuja po diyan o men aloda lo me yon nu kan ye ro tintin kere ne me do ahon sin afo ne de gbe yon ye bi wa o do tonu po no menjire mi ndo bo na wa po nu mentile mi libération mi na so lo mo libéré ho ni o me ti me po do menjile ho pe ho no vide su ti tengbe me o me khle po do menjile nu kan ton ne bo ro mi ar wada ihwe nu de ahwan fo bodu bodu ho eni ro to mi to me finen mi na no le Julien Kande Kansu démocrate le ton yo ho jonu me bo so ho ke bojo ho nu me gege be wa ho yo lo mo do ahwan ni o me lo la boussole mi na so din ti me po do menjile aija ho ro nu kan iru to mi to me fin le romi awada yi nu pongbon egbon bodo le do menjire nu bi na je hongbe je gangbe gbon ko mo afotan hoho do ho ipe ho nu elo emi duwe sin odonu l'emblème du jour
Elowa etimekpo no menjele ko elo ika ipon kaka iyo khlepo ndo mi biyo buwe mi ano do to mi to me fi bonu kon ina si hotin lo Joseph Jogbenu edion Luanda sin to mero Angola o ero te kun ero don do ple do posin alirun boye me de menu kun pasale yo iwera blome on bene to mi ton ko Angola ko dion e na on ho de voy kon ali eneonon minaze l'événement du jour hometon eton etimero le nungbo ko elo sin ye camion to gansija romia wada yi e jo hwenu o ganto rokpo afode ken tenemo yede dion e na ehwe bokoleta bole wo melo l'événement du jour e wedo enion me metilemi ko enion gudo romia wara ipodo hon toton lepo e na yakboje no azan kolonde hwe metilemi first info e lo mo wa etimepo ndo majere nugbo o Joseph Jogbenu edion erote kumome do epodo me so otori si afo soro tiro to mi ton file yo ebi si na si huno po bonu kon ina tiyan ero nu mon koton to e do demenu gun sin apa lo Angola sin oto po mi po diyan khusu onu kon ide fo ina tin l'autre vision e lo wa e homen e ti me po do menjele Julien Kande Kansu e edion e jejoro koko me do e majo hwenu gan to gigido ni hwewe huleta ye afo de tenemo elo modo ne me tilemi ajache news elo wa ehomen etimekpo no mejere ekledole tomito enfio ayonde wa ko tonu suwe na don tun ton we ko tonu sunugbo be don tun bene vi gege sunu ko yonu ko yo popo me hogbo nu mo ko ton je haile yo ekledo mejere no wa de ntu oyo tuntun nu ye to de jin la nouvelle tribune ehomen ton yo etimelo mejere nugbo nu mo ko ton do ganji bo gan to gege tin dion na ihwe lo we huleta diyo akwe kai eko bo bina je sinsanjin do me wigbeji filota diyo se dia o sin ye kame fine yo te ka si hutun do akwe mon koton sin ye kame do hwe jawe mewe nu mon koton azan gete nen te min ka si hutun din do akpa enion hwe nouvelle tribune wero nu kambio hwe enion soro hwe ton dien mi ale ko matin libre e home ton eji me telemi etimekpo ndo menjele afanfo eindo ganji do taji asia hanbeden to otan eji do odendi gbeme kwere fondion pe temeji do gbe kaja vlafo aji be onu kan bi ohyin bo martin libre e so do kweton jin yeme ya guda gegetin ye iko atonu kun atomo bo eje dion yin benen vio imanion eje isile egbon lagun martin libre do ho enion e khlepo ndo menjele khoye sin ye camion megetin lo bo e do gbe nu yeme do e mo menjele fi no je dion mele wa ntonde hun e do gbe toni to vi gege hansi no gege eyan ato gege tagulo npon de nto gege we ma khon vi gege e we ple lobodo mi kuna ona ena chenu mi me to odon tun yo hledo menjire no wa mi de yon e tun no mi lo e blo no wa mon ko ton ko ye ro po sin o ye kan me menjire mi Martin libre e do ho enion ena chen do po mi ton le no e hoja ma henu ko ton do ro ter mi e je mi ko de ne e so ta tagbe